Shvngbe svng pàmvrá dèshv́ng vrá mòngkà tiqciq røì nø dvdvmlv́m wàí. Heberu kàru 6 tut 1 ciq. Wedø í rvt nø Kristu dang shvngøt we mvshǿl nv̀mlat dvtv̀ng svng làng ráì nø tétǿng dvtv̀ng svng cv̄nshìlv́m wàí. Bv̀nlì vshírì kèní nøt vwv́ngshì we, Gvray kaq kv́m we, tìløpløpshì we, wur haq mò we, shì vsvng rì zun lung we, dvciq lvpat kàngélv́m shvngøt we mvshǿl, angké werì svng vrá màrvngshaq vzv̀ng kaq cv̄n mv̄nshàí. Yayv́ngø mòngkà taq shø̀ nò we nø Kristu dang shvngøt we mvshǿl nv̀mlat dvtv̀ng svng làng ráì wae. Nv̀mlat dvbúng, Kristu dang shvngøt we nv̀mlat dvbúng, chutchv́ng we mvshǿlrì. O, nv̀mlat dvbúng nø chutchv́ng we mvshǿl íe. Wervt werì svng làng ráì nø wae, tétǿng dvtv̀ng svng cv̄nshìlv́m wae. Tétǿng dvtv̀ng svng hv̄nshìlv́m wae, cv̄nshìlv́m wae wa we íe. Iwe yayv́ngø zv̀n dvtut nøngmaq kaq shèngø nì we nø Kristu dang shvngøt we mvshǿl nv̀mlat dvtv̀ng nø kapà lòng íe wa lòng shèngø nìe. Tiq bv̀nlì vshí kèní nøt vwv́ngshì we wae. Bv̀nlì vshí kèní nøt vwv́ngshì we. Bv̀nlì vshí wa we nø vdè dvzaqshì we svng a lòe. Kv́mnøt màdá dvzaqshì we. Vdè nònggùn ní dvzaqshì we. Dvrá kaq cv̀nlv́m dvzaqshì we. Gvray dvkv́mkà kaq kà tálv́m dvzaqshì we. O, welòng nø bv̀nlì vshí íe. Yaku kàru taq shø̀ nò we gø bv̀nlì màdá we kv́mnøt nø vshí íe wae. Wervt nø bv̀nlì vshírì kèní wa we nø kv́mnøt màdá dø vdè wa dvzaqshì weí chutchv́ng lúnlv́m dvzaqshì we welòng svng a lòe. Vní Gvray kaq kv́m we. Gvray nø pv̄nmv̄n angkàng íe. Nøngmaq kaq svng øpkv́ng gǿ íe. Nøngmaq kaq svng shvlut shvlàng gǿ íe. Nøngmaq dvpvt gø̀nshaq zíshì nø èchv́ng yv̀ngshà pè íe wa lòng sháò nø kv́m we. Kv́m we dvtv̀ng svng a lò we íe. Wedø gø kv́m yv̀ngshà le. O, we mvdv̀m taq tìløpshì we vshø̀m pv̀n wa pv̀n nø tìløpshì we gø kv́mnøt nv̀mlat dvtv̀ng íe. Tìløpshìe wa we nø kàciq rvtshì we tiq pv̀n íe le. Kàgvpgvpshì we tiq pv̀n íe. Dèní kèní nø Gvray cè ǿngv́mà wa we. O, dèní kèní nø kv́mnøt cè ǿngv́mà wa we. Dèní kèní kukaq nø Yesu Kristu kaq wa kv́mlv́m íe. Yesu Kristu mèpvng wa zv̀nlv́m íe. Kristu nøt wa cv̀nlv́m íe. Gvray nøt dø wa cúnshìlv́m íe wa nø kàgvpshì we tiq pv̀n íe. Wervt vnvm chv̀ng rìé, tìløpløpshàì rì nø Gvray nvng kàgvpshàì we tiq pv̀n í le. Yesu nvng shìv́mshà, vrá Yesu nvng zun lúngshà rvt nø muqlàng múngdv̀n taq Gvray nøt cv̀nlv́m íe wa nø o. Yesuí ø ngò vdùng taq wa cúnshìlv́m íe wa nø kàgvpshì we tiq pv̀n íe. Wervt nø tìløpløpshàì rì nø gvzá vyáshì rà we, gvzá svdiqshì rà we íe wa lòng íe. Vbì pv̀n wa pv̀n nø wur haq mò we. Wur haq mò we wa we nø vyà dv̀ngàò we. O, svra wáshìlv́m, pungdo wáshìlv́m vyà dv̀ngàò we. Wervt nø nøngmaqí pungdorì ang kvtkvt rvcà ngì lòng gø kadø í ma, vdu ma wa lòng gø wedø dvdvmlv́m v̄le í we. Nøngmaqí kadø èrøtnøng nìnø muqlàng mvdv̀m taq gø wedø íe. Rvgaq mvdv̀m namaqí ècv̄nnøng lòng nø muqlàng taq gø vcv̄nshaq íe. Rvgaq mvdv̀m taq namaqí shèlàng lòng nøng nø muqlàng taq gø shvlángshaq íe wa we kà vl weí nø shvngø̀mré rí cúngpyaq nò lòng nø Gvrayí gø vtoò we tiq pv̀n íe. O, Iwe wurhaq mòe wa we nø vyā dvngàò we íe. Wemvdv̀m taq nà nø shvngøtshú wáshìlv́m shànshér pvlàcèò gø̀npaq leq lú nòe wa nø shànshér pvlàcè gø̀npaq shvmánàò we tiqpv̀n, gø̀npaq zíò we tiqpv̀n íe wa lòng ó wurhapshì wa we nø yøtì maq nò we tiqpv̀n íe. Weni kèní nø shànshér pvlàcè gø̀npaq tuq daq nø gvray dvpvt dvzaqshìlv́m bv̀nlì wàlv́m wedø mvshí nò we tiqpv̀n íe, shvgaqò we tiqpv̀n íe wa lòng. Pungwà pv̀n wa pv̀n nø shì vsvng rì zun lung we. Yesu kaq ká mì rì gǿ vrv̀m nø ngà kaq kv́m vsvng rì nø shì nìgø cúnshì lunge wa shø̀ nò we dø tiqdvchá nøngmaq gø tiqni zun lú ngìe wa nø Yesu vdùng taq vlǿmshàìe. Vlǿmshàì dø tiqdvchá tiqni nøngmaq gø dèzun lú ngì we svng shvngøt nì we íe. Werì dang zun lung we mvshǿl yalòng gø nv̀mlat dvtv̀ng íe wa nø shøn mvyǿ we. Dvciq lvpat kàngélv́m shvngøt we mvshǿl. Yesu kaq mvkv́m rì nø dvciq lvpat kàngélv́m vhǿmshì lunge. Gvrayí kàngéò we angkvt kvt vl yà ngì. Inìgø lv̀ngdø̀m Kristu taqkèní kàngé daqà baq nø mònggv̀n vsvng rì shvngbe tvlē vkàngpè Yesu nø kàngé vdu yà ngì we íe. Wervt vkàngpè Yesu kaq kàngé bǿà nø wurgang tø̀ng dvpvt mvrà dvpvt shìá mì lòng svng mèkv́m gǿ nø gvrayò dvciq lvpat kàngé rúngtv̀ng yv́ng rip rae wa we mvshǿl rì ó. Wedø dvgá dø gø gvzà vl vdue. Werì nø angké rì íe wae, nv̀mlat dvtv̀ng rì íe wae. Wervt yayv́ng angké werì svng vrá màrvngshaq vzv̀ng kaq cv̄n mv̄nshàì wae, vzv̀ng kaq hv̄n mv̄nshàì wa we íe. Nv̀mlat tiqciq yv́ng røì ke Kristu dang shvngøt we mvshǿl nv̀mlat dvtv̀ng svng làng ráì nø tétǿng dvtv̀ng svng hv̄nshìlv́m wàì, cv̄nshìlv́m wàì wa nø shø̀n we. Tétǿng dvtv̀ng wa we nø kadø í dvtv̀ng svng a lòe. Gvrayí chut èchv́ng bǿshà. Chut chv́ng we dvnggvp taq wa vl we mí dø vrá tiq dvtv̀ng gvray nvng vzø̀m we dvtv̀ng gø̀nshaq lú nò dvtv̀ng. Yalòng dang nøngmaqí mvme vwállv́m v̄le. Gvrayí chut chv́ng lú nò we dvtv̀ng tiq dvtv̀ng v̄le. Weyv́ng kèní gø̀nshaq lú nò we tiq dvtv̀ng v̄le. Gø̀nshaq lú nò dvtv̀ng nø vdè vdùng taq Yesu Kristu cúnshì daq nø Kristu Yesu nàdá bø nø vdè taqkèní Kristu cúnshì lung we dvtv̀ng íe. We dvtv̀ng nø Kristu í dv̀ng wa cúnshì lung we dvtv̀ng. Epesu kàru 4 tut 13 ciq taq nøngmaq shvngbe nø kv́mnøt nvng gvray angcè pè kaq sháò dang taq tiqnøt wa í lú ngì høq tétǿng dèzá rì nø Kristu ang shvbúng shvmvtshì rà svng rǿnkéì høq pvlàcè vdùngø tétǿng lú nò rì ílv́m rvt íe wae. Yv̀ng nø Kristuò shvbúng shvmvtshì rà høq wedv́ngte høq rǿnkéì høq pvlàcè vdùng taq tétǿnglv́m rvt íe wae. Kv́mnøt nvng gvray kaq sháò we dang taq tiqnøt téì nø lv̀ngdø̀m nø Kristu dv́ngte télv́m rvt íe wae. Lo Kristu dv́ngte télv́m nø kapà ràe wa dèdvmnønge. Kv́mnøt í ma, gvray mòngkà í ma, shànshér pvlàcè í ma dèdvmnøng. Kristu dv́ngte télv́m wa lòng nø Kristuò gø̀nshaq vdá gǿ wa Kristu dv́ngte te longe. Ngà dv́ngte télv́m gø ngà dø ngà gø̀nshaq vdá gǿ wa te longe. Ngà gø̀nshaq í wa ngà dv́ngte té shvlae. Wedø tiqdvchá Kristu dv́ngte télv́m rvtnø gø Kristu gø̀nshaq rà we íe. 1 Yohan kàru 5 tut taq shø̀ nò we gø, angcè pè vdá gǿ nø gø̀nshaq vdáe wae. Wervtnø nøngmaq nø chutchv́ng we dvtv̀ng kèní gø̀nshaq lún we dvtv̀ng kaq svng hvnshàì wa we íe. We dvtv̀ng nø Gvray Gvsvng nvng vzø̀m we Kristu Yesu nvng angpè Gvray nvng tiqnøt tiqgóng vzø̀m yà ngì dø, nøngmaq gø Gvray nvng tiqgóng tiqnøt vzø̀m nø, Gvray nvng vcv̀n nø, Gvray nvng tiqdø di we, we dvtv̀ng kaq svng hvnshàì wa we íe. Wervtnø nøngmaq nø chutchv́ng nø vlúnshaq í we, Kristu nvng tiqgóng íshà we, Yesu Kristuò angpè nvng tiqdø vcà nì we, tiqdø vzø̀ mì we, tiqdø cúnshàì we dvtv̀ng nø shvni mvhøq ìdø vshv́me. Chutchv́ng we dvtv̀ng taq wawa dèní høq ínìgø Gvray kaq kadø kv́m ràe wa we ó, Gvray nvng kadø zun lú ngìe wa we, vrá nø Gvrayí nø kadø kàngé daqò we wa we dvtv̀ng taq wa, vrá nø Gvray dang nø kadø cv́n dvzaqshì ràe wa ó, vdè dvzaqshìlv́m dang taq wa, wedø mòngkà gø shø̀ nì shàngøtkéì weí bv̀nlì vshírì taq wa, nv̀mlat dvtv̀ng taq wa a lì we yv́ng lúnshìe. Wervtnø nvmbat tiqkà nø bv̀nlì vshírì kèní nøt nàwv́ngshìnøng wa we íe. Vdè dèzaqshì we taqkèní Gvray dvkv́mkà cv̀nlv́m yarì kèní nøt nàwv́ngshì ránøng, Gvray nvng tiqdø vzø̀m nø, Gvray nònggùn ní, Gvray shaqí, Gvray gø̀nshaqí cúnshì we dvtv̀ng kaq svng hvnshàì wa we íe. Nvpshang la yalòng zv̀n dvtut cv̀nshìlv́m waí rvtø̀ mvme íá mì rvtnø ó, shvngbe svng pà mvrà.